Lami kayo ako ang kuan food for today. Ako'y talong prito, nga akong paborito nga itlog nga paig, tapos okra kanang okra hinatag na sa tagamantibugaw. Nihapit mi gahapon. Tapos sabaw sa okra, black coffee, isda. Kulang gipamutangan og breading mix nga garlic. Wala, kalami na ano eh. Sayo kaya akong dogi naglangi. Gusto na magawas. Lamis okra. Kadto na magatagan kog okra daghan kaayo. Akong gi. Kuan eh. Uy, bagoong. Kay wala kapalit. Nahurot na. Himo ra lang kurog sa usawan. Parisan day na siya og bugas mais. Duha akong giluto bugas mais ug humay kay ang isa di man mukaon og mais. Ako ray mukaon og mais. Do kalamin ano.